Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, rydym ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Yn edrych ar rhestro beth i'w wneud, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i parhau gyda'r datblygiad o'r swyddogaeth ynglyn at y botwm llawdrithol. Felly dwi'n mynd i symud y dodiadau ar y llinell 8 ac 9 i'r brig fel hyn. Ynglyn at y cyntaf dodiad, sef i niferu cyfeiriadau yn y testyn y stori i'r gyrfa yn defnyddio rhifau arferol, hyn yw yn dechrau ar rhif 1 ac ati. Mae'r hyn yn digwydd yn y ffythiant trecynnu gyrfa, achos ar y foment mae'r cydran gyntaf o'r cyfnod o data yn yr XSA diffiniadau yn cael ei defnyddiwyd fel yr cyfeiriad ar gyfer y gyrfa oddi wrth y testyn y stori. Ond achos rydyn ni'n gweld yn yr XSA diffiniadau, mae'r 20 gar yn ei niferwyd oddi wrth yr rhif 10 i'r rhif 45. Felly, i newid y rhifau oddi wrth 10 i 45 i 1 i 20, dwi'n meddwl mae'n peth syml yn unig i ychwanegu 1 i'r amrywolyn ar gyfer yr rhif ar gyfer bob un gair, sef yr orunfolyn fan yma, yr RTMP 1B ar y colofyn 1. Nawr, ar gyfer y rhifau cyfeiriad, sef yr amrywolyn RTMP 1B, gyntaf colofyn ar y rhif 270 ac hefyd 282. Dwi'n yn gyntaf yn trawsnewid y fath oddi wrth llunen i rhif yn defnyddio y gwrthrych rhif yn yr iaith JavaScript, ac wedyn dwi'n yn ychwanegu y rhif 1 ar y ddau llinell. Felly, os rydyn nawr yn llawn dateblu, fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm llawdrithol, a dyma'r archbyniad. Nawr mae'r geri yn y gyrfa yn niferu oddi wrth 1 ac yn diweddu gyda'r rhif 20. Hefyd, yn pob dodiad yn y gyrfa, fi'n angen i mewnosod y gair Cymraeg hefyd. Nawr, i mewnosod y gair Cymraeg yn yr dodiad o pob gair yn y gyrfa, ar y llinell 282, dwi'n wedi mewnosod yr amrywolyn RTMP 1B y trydydd colofyn. Ac nawr, os rydyn ni'n yn llawn dateblu y tudalen, ac wedyn yn clicio ar y botwm, dyma'r geriau Cymraeg, tu flaen o'r rhan llafaredau yn yr cromfachau. Ynglyn at y llawn atanold ar y diwedd o'r teitl, dwi'n yn gallu gwneud hyn ar y llinell 190, lle mae'r teitl yn cael ei mewnosod ar y brig o'r cymwysiad yn yr amrywolyn fan yma. Felly, ynglyn at y dodiad ar y cyntaf o'r rhestr ar llinell 4, dwi'n meddwl mae'r hyn wedi ei gwblhau. Wedyn, ynglyn at yr ail dodiad i ddangos rhan llafaredau yn talfariadau Cymraeg, dwi'n meddwl y cyntaf beth i'w wneud yw i dod o hyd o'r rhestr o'r talfariadau o'r rhan llafaredau defnyddiwyd. Ar gyfer hyn, os rydyn ni'n edrych ar archbyniad o'r gorchymyn Linux ls gwagle namin eg 1 i rhestru yn yr un colofyn, y ffeiliau neu cymwysiad yn y plegell neu cyfeiriadur gyfredol. Dyma'r ffeil arbedwyd ar gefn oddi wrth y gwreiddiol oedd yn cynnwys y data go iawn ar gyfer yr app, achos os rydyn yn ein atgoffa hunain, mae'r data yn yr data.php yn unig yn cynnwys y data ffwlbri neu lol ar gyfer chwilota yn y cyfamser. Felly, os rydyn nawr yn rhedeg y gorchymyn ar y welod y sgrin, sef i cydadodi y ffeil gyda'r patrwm hwn, sef egada sereneg cae petriol confach.php, sydd y talfyriad ar gyfer yr ffeil data greiddiol, ac wedyn i danfon yr archbleniad fan yma cynrychiolyd gyda'r arthnod bibell i'r gorchymyn SED i trawsnewid y patrwm o tryfflig tanillell i un tanillell, ac wedyn i archbynnu
y canlyniad i'r gorchymyn nesaf, sef ei torri yn defnyddio y tanlinell unig fel yr gwahanwr ar yr maes 2 yn ger eraill i alltynnu y colofn 2 oddi wrth pob un rhes, ac wedyn i danfon yr allbeniad i'r gorchymyn i didoli, ac wedyn yn unig i allbynnu y gwerthau unigryw. Beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni gweld. A dyma'r allbeniad, y rhestr o'r talfyriadau ar gyfer yr rhan llafariadau yn Saesnig. Mae gyda ni, enghraifft, yr ansoddairau fan yma, ac wedyn yr ansoddairiau yn fenywaidd, ac wedyn yn gwrywaidd, ac wedyn yr adferfau, ac wedyn y gysylltiariau, ac wedyn yr bycheriau, ac wedyn yr enwau fenywaidd, gwrywaidd a fenywaidd, ac hefyd y rhifau, ac wedyn yr ymadroddion, ac wedyn yr adroddiadau, ac wedyn y rhag enwau, ac wedyn y berth enwau. A dyna ni i gyd. Felly, rydyn ni'n gallu alysgrifio y rhestr fan yma fel hyn. Ac wedyn yn y ffwthiant yn yr ffel JavaScript aml rhyw offer.js i'w bastio mewn fel hyn. Ac fan yma, rydyn ni'n gallu ffurfio y dillad JavaScript par allwedd gwerth, ac yn y defnyddio yn hwyrach yn yr un ffwthiant i amedrych y Cymraeg ar gyfer pob un talfyriad rhan llafariad fel hyn. A dyma'r dillad JavaScript par allwedd gwerth. Y Saesnig ar y ochr chwith fel yr allwedd, ac y Cymraeg ar y ochr dde fel yr gwerth. Ac wedyn os rydyn ni'n edrych ar yr cymwysiad o'r XSA diffiniadau, mae'r talfyriadau rhan llafariad yn y Saesnig yn y pedwerydd colofn. Felly, i trawsnewid neu gyfieithu oddi wrth y Saesnig i'r Gymraeg, mae'n beth syml yn unig o defnyddio yr dillad par allwedd gwerth fel hyn, sef i cyferio at yr dillad par trwy'r Saesnig fel yr parameter, ac trwy hyn i dod o hyd o'r gwerth ar y rhes perthnasol. Nawr, os rydyn yn llawn dateblu, ac wedyn i clicio ar y botwm fan yma, a dyna ni, mae'r rhan llafariadau i gyd yn y gerfa yn y Gymraeg. Felly os rydyn yn symud ymlaen i'r cylchdro nesaf, i prawfholi ai ydy yr un swyddogaeth yn gweithio yn llwyddannus. Na, os rydyn yn dewis y llythrennau fel yr gerau gwybydus, ac hefyd i dewis y geriau enw i brofholi ai ydy'r rhan llafariadau sydd nid yn enw yn gweithio yn gystal. Ac wedyn nesaf, ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu y geriau, ac wedyn clicio ar y botwm llawrythol. Ac nawr, rydyn ni'n edrych ar y gerfa ac yn cydgymaru neu cyftaro y rhan llafariadau gyda'r geriau. Mae'n debyg mae'r swyddogaeth yn gweithio achos mae'r abythu yn berth, y beri yn berth, a bieg yn enw gwriaidd, abladol yn ansoddair, ac ati, ac mae'n edrych mae bob dim yn iawn, ond dwi'n wedi sylwi nawr gyda'r rhif cyfeiriadau ar gyfer y gerfa, maen nhw'n yn dechrau oddi wrth 39 ac yn gorffen gyda'r 58, ac mae'r hyn yn adfyddocau mae'r rhain y rhifau oddi wrth yr rhif mynegau ar gyfer y eg a data. Felly ar gyfer y gerfa, yn bob cylchdro mae angen i sicrhau a fod y rhifau cyfeiriad yn y gerfa yn dechrau gyda'r rhif 1 ac yn diweddu gyda'r rhif 20. Felly ar gyfer hyn, yn le o defnyddio y cyntaf colofn oddi wrth yr dillad RTMP 1B ar y llinell 293 a 297, rydyn gallu defnyddio
y rhif menygau ar gyfer y doleniad hwn, sydd yn dechrau ar dydym ac wedyn yn cynyddu 1 gyda 1, fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n yn llawn dateblu, ac wedyn yn clicio ar y botwm, a dyna ni. Nawr, mae'r rhif cyfeiriadau yn dechrau gyda'r 1 ac yn diweddu ar yr 20, ac mae'r rhifau cyfeiriadau yn edrych yn union hefyd, gyda'r enghraifft abrysg rhif 10 yn cydgymaru gyda'r rhif 10 abrysg ac ati. Felly, yn ôl ar y rhestr o bethau i'w wneud, rydyn ni'n gallu dweud mae'r aldodiad yn gwblhawyd hefyd, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr pedwerydd dodiad, sef strwythur neu gyfangydau, neu enw o'r prif gymarad, neu ymadroddion erfynwyd yn y testyn stori. Felly, y cam nesaf dwi'n meddwl yw y trydydd dodiad, sef i alfformatio y ffeil lladwyrthyd fel tudalen HTML, ac felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i symud hyn i'r brig, fel hyn. Ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu gwneud yr newidiau yn yr ffwthiant trecynnu gyrfa, ac hefyd i symlhau y cod, rydyn ni'n gallu rhoddi i mewn i'r ffwthiant fel al parameter, yr ymwelyn stori dydym, sydd yn cynnwys y teitl ar gyfer y stori, fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu dileu y llinell 190, creu yr al parameter ar y datganiad o'r ffwthiant, fel hyn, ac wedyn gwneud y dychweliad yn yr un fodd fel o blaen, sef i osod y teitl ar y brig, ac hefyd wedi'r dau linell gwag y gweddill o'r cymwysiad. Wedyn, os ydyn ni nawr yn llawn dateblu, ac wedyn clicio ar y botwm, mae'r canlyniad yn edrych yr unwedd fel o blaen. Ond, cyn i dechrau i mewnosod yr cod HTML i mewn yn y ffwthiant JavaScript, sef yr ffwthiant trecynnu gyrfa, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol i creu rhyw fath o allbyniad ffug yn yr cod HTML, fel gallom ni addasu y prawdeleddau yn y tagiau i wneud y cynllun o'r tudalen HTML yn edrych yn berffaith, ac wedyn rydyn ni'n gallu mewnforio yr un tagiau gyda'r un prawdeleddau a'r gosodiadau yn edrych na'r gwneud y gosodiadau neu addasiadau yn uniongyrchol imiwn yn y cod JavaScript. Dwi'n meddwl bydda hyn yn cymryd llawer mwy o'r amser. Ar gyfer hyn, pan mae'r tudalen hon yn allbynnu yn y effrawad y cymwysiad o'r ffail lladwyrthwyd, yn edrych na defnyddio y ffwthiant effro, dwi'n mynd i defnyddio y ffwthiant JavaScript cymell, fel hyn, ac fan yma ar llinell 190, dwi'n mynd i galw ar y ffwthiant cymell gyda'r y dau parameter, y gyntaf yn wag ac yn al. Dwi'n mynd i rodi yr allbyniad o'r ffwthiant trecynnu gyrfa. Y mantais o hyn yw, gyda'r ffwthiant cymell, os ydyn ni'n yn penodi gwerth i mewn yn yr ail parameter, byddai hyn yn arddangos i mewn yn y testyn flwch ar gyfer yr mewnbyniad, ac felly byddai hyn yn galluogi ni i dewis, alysgrifio ac i postio yr allbyniad neu yr gwerth yn yr ymwelyn cymwysiad i mewn i'r ffeil HTML, sydd rydyn ni'n gallu ei golygu i creu y tudalen delweddol, ac wedyn rydyn ni'n gallu defnyddio ei tagiau ac hefyd gyda'r ei prawdeleddau ac gosodiadau yn yr allbyniad o'r cod HTML yn y ffeil JavaScript. Wel, ar gyfer hyn, cawn ni ac i ffeil hyn, ac wedyn llawn dateblu a tudalen, ac wedyn clicio ar y botwm, a dyma'r cymell yn ei dangoswyd oddi wrth y poriwr. Mae'r neges yn gwag achos rydyn wedi
gosodi y gyntaf parametr I fod yn wag, ond yn yr ail parametr, mae gyda ni y cymwysiad o'r ffail glarwythwyd. Felly, y beth nesaf yw I dewis yr holl cymwysiad o'r testyn flwch, fel hyn, ac wedyn y botwm rheoli gyda'r botwm ec I alsgrifio yr holl peth. Ac wedyn, yn y ffel HTML ar gyfer yr prawfholiad, fel hyn, rydyn ni'n gallu bastio mewn fel hyn. A dyna'r y testyn yn yr ffail prawfholi.html. Pe buasem ni defnyddio yr effro fel arfer yn le o'r cymell I allbennu y cymwysiad o'r ffel glarwythwyd, na buasem ni'n gallu dewis ac wedyn alsgrifio oddi wrth yr allbeniad yn y un fodd fel gyda'r cymell. Ynglŷn at yr ffel HTML newydd, sef yr prawfholi.html, rydyn ni'n gallu ei agorfau fel hyn. Ac mae'n edrych yn ychydig yn dyryslyd, oherwydd doedd ddim eto unrhyw cod HTML yno fe, sef unrhyw tag HTML. Felly y cam nesaf yw I mewn osod y tagiau hyn ac wedyn pan mae yr tudalen hon yn edrych yn berffaith I trosglwyddo y tagiau I mewn i'r cod JavaScript yn y fyddiant trecynnu gerfa. Yn gyntaf, dwi'n mewn osod y peniad ar gyfer y ffel HTML ar y brig ac hefyd y troediad ar y gwylod, sef yr cae tagiau ar gyfer y cwrdd ac hefyd yr HTML. Wedyn, dwi'n mynd I creu y tag ar gyfer y teitl fel hyn, ac wedyn I alsgrifio a ffastio y llinell a'r llinell 10 ar gyfer y teitl I mewn yn y tagiau ar gyfer y teitl, fel hyn. Ac wedyn, ar gyfer y llinell teitl ar yr cwrdd y tudalen, dwi'n mynd I osod hyn I mewn yn y tagiau rhychwant sydd yn arddangos yn byddgar fel hyn, neu yn ytrach na'r rhychwant I defnyddio y rhaniad fel hyn, gyda'r pwyster yr ffont yn byddgar, ac wedyn yr un fodd ar gyfer yr testyn yr stori, ond nawr ar y diwedd o bob un llinell dwi'n mynd I fewn ysod y tag ar gyfer yr tori'r llinell fel hyn, ac hefyd yr un fodd ar gyfer yr adran y gerfa, ond dwi'n mynd I gwneud yr gar gerfa yn y prif lythyrnau yn bythgar ac hefyd tanlinellwyd fel hyn. Felly os rydyn nawr yn dadlebru y tudalen HTML, mae'r tudalen nawr yn edrych fel hyn, sydd ddim yn wal, ond rydyn yn gallu gwneud ychydig fwy o adasiadau I wellhau yr arddangosiad ac hefyd y cynllun y tudalen, ac fyddai yr amgylchiad datblygwr yn y porio'r Chrome yn fod yn defnyddiol hefyd. Ar gyfer hyn, I dod I mewn i'r amgylchiad datblygwr, mae angen I pwyso ar y botwm F12 fel hyn. A dyna ni, ac fel arfer, os rydyn eisiau I gweld y cod HTML ar gyfer rhyw gorchrych ar tudalen, mae'n unig beth syml o clicio ar y gorchrych fel hyn, ac wedyn I dewis y dewisiad archwilio fel hyn. A dyna fe. Nawr, wedi ychydig o'r arbrofiad trwy addasu y prawdaleddau ac hefyd yr gosodiadau o gwmpas, dwi'n nawr yn weddol fodlon gyda'r arddangosiad o'r tudalen hon. Felly y cam nesaf yw I trosglwyddo y tagiau a'r prawdaleddau a'r gosodiadau oddi wrth yr ffel HTML hwn, sef y prawfholi.html I mewn i'r ffwythiant JavaScript trecynnu gerfa sydd yn allbynnu y cymwysiad ar gyfer yr ffail glarwythwyd.
A dyma'r cod ar gyfer ffel HTML prawf.html ar ochr chwith, ac ar ochr dde mae'r ffwythiant JavaScript trecynnu gerfa yn ffel JavaScript aml rhyw offer.js. Felly, os rydyn yn disgyn i'r diwedd o'r ffwythiant hwn, mae'r amrywolyn LXSA text story sydd yn cael ei dachwelyd oddi wrth y ffwythiant yma, yr amrywolyn sydd yn cynnwys y corff o'r testyn y stori ac hefyd yr gerfa. Felly, mewn ysod tagiau ar gyfer ffel HTML ar ochr chwith ac hefyd y priawdoleddau a'r gosodiadau, dwi'n meddwl mae angen i gwneud hyn yn yr amrywolyn LXSA text story. Nawr, ar y ochr dde, mae'r cod JavaScript yn edrych fel dach chi'n gweld yn ychydig yn gwahanol. Roedd yr amrywolyn L-achbyniad wedi ei creuwyd ac roedd yn ystydd ar y brig o'r ffwythiant yn cychwynneuddwyd i ddim neu gwactar, ond heb ei defnyddio trwy'r holl ffwythiant i gyd. Felly, symudais i fe i lawr i'r llinell 297 ar un ffwythiant, ac wedyn dwi'n yn adeiladu yr un cod HTML yn y JavaScript fel yn yr ffeil prawf.html trwy'r defnyddio yr arwythnod ychwaneg i ymuno y llinynau gyda'i gilydd ac hefyd i gydadodi a dachwelyd cerbyd a'r llinell newydd ar y diwedd o bob un llinell. Ar gyfer yr testyn imiwn yn tag title, dwi'n yn defnyddio y parametr p-title oddi wrth datganiad o'r ffwythiant trecynnu gerfa, ac hefyd ar gyfer y testyn y title a'r ddangoswyd ar y brig o'r tudalen. Yn y corff o'r tudalen, dwi'n yn defnyddio yr un amrywolyn p-title, ond nawr cynhyswyd yn y tag rhaniad gyda'r gosodiadau ar gyfer y priawdoledd dull berthnasol, ac hefyd gyda'r amrywolyn LXSA text story, dwi'n yn gwneud yr un peth, ac hefyd yr un peth gyda'r amrywolyn L-gerfa sydd yn cynnwys y cymwysiad ar gyfer yr gerfa. Yn y trafodaeth cynerach o'r ffwythiant hwn, fe oedd yr cymwysiad o'r L-gerfa wedi ei ymuno i'r amrywolyn LXSA text story, ond yn yr trafodaeth presennol, dwi'n wedi ei haldroi nhw fel amrywolyn gwahanol. Felly, cawn ni'n gweld beth ydy'r canlyniad. Fel arfer, oherwydd yr newidiau yn y cod JavaScript angen i wneud yr llawn dateblu. Ac wedyn i'n clicio ar y botwm llawrytho, a dyna fe. Ond, oherwydd rydyn ni'n defnyddio y ffwythiant cymell yn y testyn fflwch, mae'r cyfyngiad ar y ffin mwyaf o eriau. Felly, rydyn ni'n diffygio y diwedd o'r ffel HTML yn enwedig y tagiau ar gyfer y cae corff ac hefyd y cae HTML, ond ar gyfer y chwilota, mae'r hyn yn derbynadwy achos rydyn ni'n gallu gweithio gwmpas y diffygiad. Felly dwi'n mynd i copio y testyn i gyd yn y testyn flwch, ac wedyn i pastio mewn i'r pad nodyn gwag fel hyn, ac wedyn i mewn ysod y cae tagu ar gyfer y corff ac hefyd y HTML fel hyn, ac wedyn achub y ffel yma fel enghraifft prawf.html. Nawr, os rydyn yn algyferio y tudalen hon i'r prawf.html, mae'r hyn yn digwydd, a dyna ni, mae'n edrych yn debygol iawn, ond dwi'n yn gallu gweld yn uniongyrchol yn y testyn y stori, mae'n diffygio y tagiau ar gyfer y llinell newydd, ac hefyd y tagiau ar gyfer yr sgript goriwch, ac yn yr un fodd mae'r gerfa yn diffygio y tagiau i fformatio rhanbarthau ohonynt. Yn gyntaf, mae'n mynd i mynosod y llawn atalnod wedi'r testyn y teitl fan yma, ac hefyd fan yma. Ynglŷn at yr tagiau ar gyfer yr torri llinell yn yr amrywolyn ar gyfer yr testyn y stori, mae'r hyn yn beth syml,
o alasod bob un llinell newydd gyda'r tag ar gyfer yr torri llinell. A dyma'r newidiad, ac hefyd dwi'n wedi osod yr effro i dangos y canlyniad o'r alasodiad oddi wrth yr mynegiad rheolaidd. Felly, nawr os ydyn ni'n yn llawn debri, ac wedyn clicio ar y botwm, a dyma'r allbyniad, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r tagiau ar gyfer yr torri llinell yn bresennol yn y testyn. Felly, mae'r alasodiad wedi llwyddo, ac hefyd union yn yr alasodiadau o'r geriau newydd gyda'r geriau newydd gyda'r rhif cyfeiriad, mae angen i mewnosod y tagiau ar gyfer y goriwch fel hyn, ac hefyd ar gyfer y gerfa mae angen i osod y tagiau ar gyfer y beddgar o gwmpas yr geriau newydd fel hyn, ac hefyd o gwmpas y gar gerfa yn y frith lythrennau mae angen i osod y torri llinell ar ei ôl, ac hefyd y tagiau beddgar o'i gwmpas fel hyn. A dyma'r tagiau newydd ynglyn at y tagiau ar gyfer y rhifau cyfeiriad oddi wrth y testyn stori i'r gerfa. Dyn wedi symud y tagiau neu y tag agor ar gyfer yr goriwch i'r safle yn union sydd tu flaen i'r rhif cyfeiriad. Felly os rydyn ni'n llawn datblygu fel arfer, ac wedyn clicio ar y botwm, ac wedyn dewis yr holl gymwysiad yn y testyn flwch yn yr gymell, ac wedyn yn pastio mewn i'r prawf.html, ac wedyn achub y ffel, a dyma'r canlyniad. Ac felly, os rydyn ni nawr yn cymharu y dau ffail, prawf.html ac prawf.html, maen nhw'n yn edrych yn eithriadol yn debygol, os nad yw yr un wedd. Nawr, yn ôl yn yr ffythian llawrithol ffeil, rydyn ni'n gallu swybu mas yr cymell fel hyn, ac hefyd y dachwelyd yn isod fel hyn, ac hefyd ar llinell 195, oherwydd mae'r ffeil llawrithol nawr yn HTML yn ytrach na testyn, rydyn ni'n gallu alenwi yr oldodiad i HTML fel hyn. Nawr, yn ôl ar y tudalen, os rydyn ni'n yn llawn debri unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm, ac wedyn clicio ar y allbyniad, a dyna ni, mae'n edrych yn llwyddiannus. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, ond fel arfer, mae'n bwysig i arbed ar gefn neu gefn i fyny. A dyma'r ffeiliau wedi ei dewis i gyd, ac dwi'n nawr yn pwyso fel arfer ar y botwm rheoli gyda'r botwm ec i ysgrifio, ac wedyn yr botwm angen gyda'r D i forwylio i'r gyrwyr D ar gyfer yr ffon allanol cof, ac wedyn y botwm rheoli gyda'r V i pastio mewn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn neud darllen codan defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.